বৰপেটাৰ হাউলিত মুকলি হ'ল বিদ্যা টাই আপ প্ৰাইভেট লিমিটেড নামৰ হণ্ডাই কোম্পানী এক পকলেণ্ড জেচিবি গাড়ী বিক্ৰী আৰু ছাৰ্ভিচিং প্ৰতিষ্ঠান। ৩১ নং ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথৰ গাতে লাগি থকাকৈ মুকলি হোৱা প্ৰতিষ্ঠানটো আজিৰ পৰা ২৪ ঘণ্টাই পকলেণ্ড মেচিন গাড়ী ব্যৱসায়ীসকলক বিক্ৰী আৰু মেৰামতিৰ সুবিধা প্ৰদান কৰিব লগতে ২৪ ঘণ্টা দুজন ছাৰ্ভিচ ইঞ্জিনিয়াৰ সেৱাৰ বাবে সাজু থাকিব। উল্লেখযোগ্য যে যোৱা কিছু বছৰ ধৰি এই ব্যৱসায়টোৱে অসমত গা কৰি উঠা পৰিলক্ষিত হৈছে, কিন্তু বিক্ৰী আৰু মেৰামতিৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰয়োজনীয় প্ৰতিষ্ঠান অসমত গা কৰি উঠা নাছিল। সেয়ে এই প্ৰতিষ্ঠানটোৱে গ্ৰাহকৰ চাহিদা পূৰণ কৰিব পাৰিব বুলি কৰ্তৃপক্ষই আশা প্ৰকাশ কৰিছে। আজিৰ এই প্ৰতিষ্ঠানৰ মুকলিৰ পাছতে হাউলিস্থিত মানৱ কন্যা ধাবাত এখন সভা অনুষ্ঠিত হয়, য'ত কৰ্তৃপক্ষ গ্ৰাহক তথা মালিকসকলৰ সৈতে মত বিনিময়ৰ লগতে মালিকসকলে অসুবিধা দূৰ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত ভৱিষ্যতে চেষ্টা কৰিব বুলি মন্তব্য প্ৰকাশ কৰে। সভাখনত গ্ৰাহকৰ উপস্থিতি দেখি কৰ্তৃপক্ষই সন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰে। রিজিওনাল ম্যানেজার সম্মানীয় অমিতেশ সাহা সাহাব জানুয়ারি, উপস্থিত এরিয়া ম্যানেজার সম্মানীয় রাম পান্ডা সাহাব জানুয়ারি, লগতে বিদ্যালয় প্ৰাইভেট লিমিটেড কোম্পানীৰ বিভিন্ন বিষয়ববীয়াসকল, তাৰ লগতে আমাৰ অতিকৈ মৰমৰ সম্মানীয় আমি আমন্ত্রণ করি না আমার আমন্ত্রিত অতিথিবৃন্দ। आप सबको आज की शाम को मैं आप स्वागत करता हूँ। नए मशीन में और नए मशीन में क्या क्या चेंजेस हुए हैं। हुंडई में 85, 130, 140, 210, 215, 230 एंड 245 ऑर्डर कर सकता है, तो इसको आप लोग कंसीडर कर सकते हैं। इसमें फ्यूल कंजम्पशन भी कम है, मशीन का दाम भी कम है, रजिस्ट्रेशन का खर्चा नहीं है, टायर का खर्चा नहीं है, फ्यूल कंजम्पशन के डीजल का खर्चा बहुत कम है। 85 का पहले 85 ऐसा दिखता था, इसका अभी नया लुक ये है। इसके साथ आपको डोजर ब्लेड भी आएगा। खासियत क्या क्या है, इसमें एक्सक्लूसिव लॉ ब्रेकर मोड है। हमारे समझा सकते हैं उसमें क्या क्या खासियत है मशीन में। हाँ बोलिए। इसका माइलेज today you have organized this meeting. What's the reason behind it? Today we have inaugurated our office at Hauli. We are dealing for Hyundai construction equipment. Hyundai is the number one brand in construction equipment in our area, and we had an office in Hauli earlier, but we now decided to have it in a better location and a better facility. So we inaugurated our office, and in that occasion we had a get together with all the customers nearby so that they can get to know about the new office and the facilities what we are providing to them. क्या कहना चाहेंगे वो कस्टमर लोग हैं? कस्टमर को यही कहना चाहते हैं कि हम उनके और करीब आना चाहते हैं, उनके साथ जुड़े रहना चाहते हैं, और उनको जितना बेटर पार्ट्स का और सर्विस का सपोर्ट जो चाहिए उसको इम्प्रूव करने के लिए हमने यहाँ पे अपना ऑफिस खोला है। यहाँ पे अवेलेबल होगा क्या पार्ट्स? और हाँ, पार्ट्स भी अवेलेबल होगा और सर्विस इंजीनियर भी यहीं पे अवेलेबल होंगे। पहले गुवाहाटी से सर्विस इंजीनियर को आना पड़ता था, तो उसमें प्रॉब्लम होता था। बीच में लॉकडाउन के टाइम पे जब इंटर डिस्ट्रिक्ट वगैरह भी बंद था, उसमें भी बहुत प्रॉब्लम हुआ, तो हमने ये डिसाइड किया कि यहीं पे 2 सर्विस इंजीनियर को हम परमानेंटली पोस्टिंग कर देंगे। Yeah, today you have launched your office at Hauli. What you going to say? This is regarding that we were already having an office in Hauli near to SBI Bank, but seeing the customer base, we thought we will provide them a better service in regards to parts availability as well as a service. So seeing that prospects, we have opened a new office which is on National Highway. It's quite big office where we'll have ample of spare stocking, as well as 2 service engineer will be placed here dedicatedly. They'll see the machines which are running in Northeast. So in a very short period of time they'll get service, because when you run excavator
your like everyday cost is approx 10,000 rupees. So if your machine is breakdown for a day, it will cost you 10,000. So seeing that customer prospects, our service engineer will be available here 24/7, because past days we have seen because of COVID and all, it was very difficult to travel from one state to another state. So keeping that in mind, we will be placing our 2 engineers who will not have any kind of uneven circumstances, and they will provide service 24/7. Previously, we have seen that most of your machines hired from other states, Bihar, Jharkhand, and Nepal also. Yeah, it is to some extent very much true, because past days we have also noticed that customers used to buy from Jharkhand and Bihar. I don't know the reason behind that, and I don't want to go deeply into that. But as per my information, Howli Excavator Association has already been set up, and same thing we are seeing in Upper Assam also. So I just want to say to the excavator, upcoming excavator, This is for the first time in Assam or other services? no, first time in Assam, the association are being made up to safeguard the excavators' owners' safety. Because nowadays what is happening, that the people from lower Assam, they are sending their machine to Arunachal as well as to Nagaland. So once you send your machine to Arunachal and Nagaland, the risk is very high. May it be with the maintenance, may it be with the payment. So to safeguard the customer's risk and to lower the risk of the customer, the association has been formed in Lower Assam at Howli also, and as at Upper Assam, Biswanath Charali also. So this is like one of the good step which is being taken by all the group members of excavators. বৰপেটাৰ পৰা মৃণাল কুলদাৰ ৰিপৰ্ট DMI 365